Kơ tơlơi hmâo mơnit anai gơmơi đung hăng tơlơi yit lĕ biă kiăng ruă ruê. Tui ayŏng adơi gơmơi anai lăm mơi ƀuh lun ta, kơ tơlơi ayŏng adơi ta ih. Hă anai lĕ ƀu hmâo rŭng tah hăng Yuan. Jŏng kơ rŭng, lĕ mčŭt tăng Jrai, tăng Đê, tăng Hnap. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng pă ta thâo mĭt wa, hơdră anai lĕ jing kơ mơ̆ng Yuan tơ. Yuan lĕ. Khă dah tơlơi lu ayŏng adơi plơi pla ta anŭn, tui kơ tring gơmơi anai kơ ƀuh. Mơnuih lĕ thâo kiăng kơ đĭ čar ƀu lĕ tah, lu mơai anai mĭt ih ƀu thiệt. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai pia anai ñu pơmĭn hiư̆m pă. Ñu thâo kiăng kơ đĭ čar mơ̆ thâo tah. Laih dơ̆ng ñu thâo khăp mơ̆ ană ƀôn sang, ñu lăng ană ƀôn sang ƀu lăng tah. Ñu tŏk mơ̆ tơlơi ñu yơh. Pơđĭ kơ ñu, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi mi, čem ñu, tơlơi jơlơi Ơi Adai pia ñu tŏk, tơlơi pă mi dih, tơlơi hiam klă. Ñu thâo ƀuh Ơi Adai tơlơi mă kơ lĕ dram gơnam kơ ñu hmâo. Yua anŭn kâo kiăng ruă ruê tơña biă tơ mơ̆ng ih ƀuh 2023 dih, laih dơ̆ng mă mơ̆ng 2004. Truh 2025 hiư̆m pă ih ƀuh ană ƀôn sang Dêga ta. Truh pơ anai hiư̆m pă tơlơi ñu khăp kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă tơlơi kru kơ ih lăng. Ih pơyơr tơlơi mơ̆ng hlâo truh anai. Ruă ruê ană ƀôn sang thâo. Pô bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang, tơnăm anai Ơi Adai pơyang ƀing ta. Ta ƀu lĕ anŭn, ñu čang lĕ mơi. Lĕ. Tui čar Mi yơh, kâo lĕ wơ̆t hăng đơi. Tơ ƀing ngă anŭn, ta lĕ chính trị gia đa anai dih anŭn. Tơ tổng thống Trump anai, anai ngă lĕ. Ñu djai hrup ƀing ta. Anŭn. Đa ƀiă ƀing mă, ñu mă anŭn ta yơh. Ta anŭn ăt sai ta. Mơ̆ng tơm đa ră hlâo dih anŭn. Ta lĕ lu mơtam yơh, dua čar anai, dua čar dih. Anŭn. Dua čar anai, dua čar dih anai ngă lĕ. Đa ƀing arăng ƀu mă, anŭn sang krư̆. Ƀing hy sinh kơ anŭn. Kơ ƀing đa tlaih, anŭn tŏk čar Mi, anŭn. Anŭn tơlơi mơak mơñai dih. Anŭn ta truh anŭn lĕ ta anăm phai. Anŭn ta anăm tiah. Anŭn ta anăm kâo. Ta ƀu dưi ôh, thâo lĕ ta ƀu dưi, ta đuaĭ, tơ ta đuaĭ, ta đuaĭ ră anai ta kơnang kơ arăng. Yua mơ̆ng kâo ƀơi anăp ih ƀơi arăng. Anŭn ta arăng ta trŭn tơlăng ƀơi anăp plơi pla ƀuăn grŏng arăng. Anai tơlơi ƀuăn grŏng ta. Tơ arăng mơ̆n thâo jing lŏn ala mơ̆ tŭ yua kâo lĕ mă čar Thái ƀing ôm ta kơm lĕ wĭt. Čar Thái anŭn lĕ. Mi čŏk mơ̆ lŏn ala. Djŏp anih anŏ čar ih, rai ƀơi čar ala. Tơm arăng ƀuăn grŏng kơjăp. Anai hăm mơ̆, ƀuh wă ăt čem mơ̆, čem hăng anai rai. Arăng anŭn kơ arăng thâo krao ta. Anai, arăng hmâo, anai, dua tlâo tơm. Arăng hmâo tơlơi đaŏ, arăng brơi tơlơi đaŏ, arăng brơi kơ ta tơlơi khăp anai. Brơi kơ thâo tơlơi tơm ta anai. Arăng tlaih tơlơi dih. Đa tơlơi kơnăp mơñai, mă tŭ yơh jơ̆ng tơlơi tŭ tlaih anai anai wơ̆t. Đăm lĕ tŭ sang krư̆ mơnă dih. Đăm lĕ mă tŭ tŭ mơnŏ Việt Nam, ană Jrai Pe tŭ tơlơi. Ta lĕ mă jơ̆ng tơlơi tŭ kơ anŏ, mă krah lĕ anai wơ̆t. Đa mơ̆ čar ta lĕ ngiao tui anŭn ñu phun eng kơ ta anŭn. Đa ñu ƀuh jam ta lĕ pơ anŭn anai, lĕ anŭn lu dah trĕ lĕ anai ñu lĕ kơ ta. Lu yơh, đa ƀiă lĕ sa čô, lu jơ̆ng tơlơi yơh, yua ta ƀuh jam brơi ñu thâo mĭn lu anŭn. Anai đa ñu mơang ñu lĕ ñu hmâo sang, hmâo dih, hmâo prăk. Đưm lĕ ƀing jơnum kơ anai jơnum lĕ đăm yơr ñu hmâo prăk anŭn. Ƀing khul tơpă, anŏ jơnum yơr đa meh, đa črăn pluh, đa mdê kơ săk, đa hơi, ƀing ngă puai mơtai. Ƀing anŭn lĕ yơr meh, yơr anŭn đa. Ƀơi tring mơ̆ dih đa mơ̆ či đa, ƀơi tring mơ̆ dih. Ƀing ngă lĕ ngă. Pơ đa ƀing đuaĭ tlaih anŭn, ƀing ngă pơtô sang jơnum đuaĭ truh čar arăng kăm kŏn. Ƀuăn ƀing dih ană plơi pla ƀôn sang. Anai tơlơi anai, tơlơi hrơi dih. Kơ ƀuh mơ̆ kơ pô mơ̆ lah. Tăp năng djai kơ dong djai hơnai, ƀuh ngă brơi đĭ čar tơi. Djai kơ ană ƀôn sang plơi pla tŭ tơlơi kơnăp mơñai yơh. Tơm arăng kơtư̆ juă anai, ƀing rin, hăng lĕ ƀing drăm kơtư̆ juă ƀing rin anai. Ƀing drăm kơtư̆ juă ƀing rin. Anai anŭn mơ̆n anai. Anai truh čar Mi anai, ƀing găp djuai ta mơ̆n. Ƀing ană Jrai Pe ta mơ̆n. Djai kơ ƀing lĕ, djai ta tŭ tơlơi kơnăp mơñai anai lah. Djai kơ jơ̆ng tơlơi tŭ mơnŏ anai anai. Ih ƀuh yơh. Tơwơ̆t sai hua ăt sai mơ̆n. Djai mơ̆ sai hua. Ih ƀuh yơh, rơngot yơh. Anai khĭn mă tơm. Ta pơmĭn yơh, răng yơh. Djai răng yơh či. Tơlơi anai ƀuh kơ lŏn ala tơngư ăt sai mơ̆n. Kơ lŏn ala tơngư anai ƀu lĕ kơ čăk hĕ ur kra anai yơh, rĕ krăp hrơi mông yơh. Lŏn ala ta pô, ră tơ̆ čuă anai. Ngă krăp hrơi mông ta yơh, ƀôn sang tŭ čŏk đa kơ lŏn hma, đa kơ lŏn sang, đa kơ lŏn nao ƀơi anai ƀơi dih. Yuan ƀu brơi yơh, lĕ nao ƀơi anai ƀơi dih, lu ƀơi anai ƀơi dih, kích động anai ñu lĕ. Lu trĕ lĕ. Lu trĕ soh ƀơi. Pơ ană Jrai Pe ta đa tŭ pơ čar anai dih anŭn. Djai kơ tơlơi ta anŭn, jing ƀing anŭn. Mơ̆ng đưm dih đa anŭn. Arăng ñu ngă anŭn, Yuan ngă anŭn pơmŭt dih tŭ sang krư̆ ƀing anŭn. Ngă mŭt anŭn anŭn yơh. Ngă cộng sản lĕ anŭn arăng pia đuaĭ anŭn dih lĕ kơ anai ngă anŭn ƀơi dih čôt brui brui tơlơi dră anŭn kơ cộng sản. Anŭn ƀuh ayŏng adơi ngă djŏ ƀĕ dră ƀơi ruă ƀơi ƀuh Yuan anŭn. Ƀing ñu hơi yơh lĕ wĭt. Ñu găn anai. Ƀai anŭn kơ ƀuh tơlơi kơ pơmĭn anŭn. Tơm mơ̆ tơlơi pơmĭn mơ̆, tơm ƀuh ƀing mơ̆ tơlơi ƀing ayŏng adơi đa ñu pơhiăp, ƀing ayŏng adơi anai lĕ pô dih. Ƀuh ayŏng adơi ñu lĕ kơ hmâo. Tơm kơ ƀơ̆ng jah đĭ video. Video kơ liu lui. Kơ ƀing công an anai thâo yơh lĕ brơi ngă anŭn kơ ngă đĭ. Tơm đơ video kơ pĕh lui. Ñu lĕ tơm UN ŏng pơai. Ih ƀuh, ta thâo, ta ƀuh arăng čăm ƀing kơ đal ta ngă, ta lĕ mă lĕ ta tơm jah đĭ. Ta dŏ pơ anai ta thâo tui khĭn, ta tui lĕ đĭ. Yua kơ lŏn ala pơ sang ta, ƀôn sang ta, arăng ngă. Arăng ngă sat, arăng čăm ƀing ta tui lĕ đĭ. Ta lĕ đĭ anŭn ngă, čang kơ ƀing ƀing ta hơpran jua. Nao rŭ tơgŭ rơč anŭn. Thâo ruă Ơi Adai ta anŭn, thâo gŭp gŭp, thâo črông sai ƀut. Nao jing sa anŭn. Yua ñu lĕ mơ̆. Sa rơ̆t kơ tui kơ čuh đam ñu lĕ. 10 rơ̆t kơ čuh đam. Ta anŭn sĕ. Ƀing Yuan, ƀing Yuan ƀu thâo lŏ. Yuan lĕ čere kơ čet, đơ̆t kĕt kơ song. Ta gŭm gŭp anŭn kơ khĭn lĕ. Ta gŭm gŭp lĕ dưi ngă kơ ta. Lah. Pô ta pơkah anăm phet djoi, pô djik pô anai djai pô dih anŭn. Ngot yơh, tơl lĕ. Ƀơ, tơlơi đaŏ tơm sem tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn, pô mơ̆ng blung dih ta, ta jơnum arăng brơi tơlơi đaŏ ta anŭn. Yang sat khĭn mŭt ôh, arăng khĭn lông lăng ta. Pô tơ hĭ anai anŭn. Anai mŭt hĭ đa anŏ Yuan brơi anŭn. Đa arăng brơi anai, brơi đaŏ anai kơ brơi phim, brơi mô. Brơi mô či brơi prăk. Brơi huă. Ih ƀuh yơh. Prăk hiăp anai ñu lĕ. Mơ̆ng ih đaŏ sĭt kơ Ơi Adai, sa drơi yang sat, hĭn dŏ ƀơi ih yơh. Gơ̆m dar ataih bĕ ñu lĕ. Tơ ih hrah lui ñu anai ngă lĕ, tơjuh drơi, hĭ anai ngă. Ih mŭt kơ kĕt hăng ñu lĕ gơ̆m dar lĕ ñu dŏ ih lĕ, mŭt dŏ pơđăm ƀăng ih yơh. Lĕ ta čang kơ lĕ yang sat. Ƀing công an, lĕ ih tơbiă đuaĭ dŏ. Ih kĕt hăng ñu lĕ, ih mŭt lĕ ñu lĕ. Lĕ čang tluh dŏ. Jơra anŭn krư̆ ñu pŏng lĕ. Arăng čăt ñu čăt yơh. Čang djim djim djim. Tơjuh drơi lĕ dŏ ih ƀuh yơh. Anŭn pơ đaŏ ta hnăm. Pơ ta khĭn anŭn ta ngă. Ta song anŭn ta ngă, ta dưm thơr dưm jah, ta jơ̆ng drơi ta dưm đuaĭ anai, đuaĭ tlaih anai. Ơi Adai pap kơ. Ta ƀu dưi čang lĕ, ta ƀu čang yang sat lĕ anŭn. Mŭt pơ ta lĕ, dŏ pơ ta anŭn. Ta čang kah đuaĭ ƀơi yang sat anŭn. Anai kâo ƀuh mơ̆ kâo tlĕ phim Yang Yêsu, arăng pơtô kâo čang mơ̆, kâo ƀuh mơ̆. Anai Yang Yêsu ñu laĭ anai. Sa čô ơi adai anŭn. Yang Yêsu hlăk đĭ rai sang pơ ia. Ñu mă boh pơtâo anai, sĭt laĭ Yang Yêsu. Ñu sĭt laĭ Yang Yêsu anai ñu laĭ. Ñu laĭ Yang Yêsu tơčoi kơ ñu. Blơi boh pơtâo, ñu dŏ boh pơtâo anai. Ană Ơi Adai. Ñu laĭ, ană Ơi Adai Yêsu Nazaret, anai ñu laĭ. Anai ñu čang, ñu laĭ, ih brơi yang sat tluh đuaĭ. Anai Yang Yêsu tơčoi anai, rơbâo drơi ôn lĕ mơ̆. Rơbâo drơi ôn. Anai Yang Yêsu laĭ, ñu laĭ anai, ñu laĭ soh Yang Yêsu pơ ao ñu laĭ. Lăng ih nao kơ đuaĭ tui ih, kơ yang, anai ñu laĭ. Yang Yêsu laĭ wĭt sang. Tơdah ih thâo hluh ih ƀuăn grŏk arăng krap brơi, arăng puh đuaĭ ih, yang sat kơ anŭn. Anŭn yơh. Wĭt sang ta, wĭt sang ta. Lŏn ala tơpơngư tơ ih lah. Anŭn kâo ƀuh kâo mĭn kâo, anŭn tơm tui jơ̆ng tơi ta đa pô anai anŭn djik anŭn, lu pô mơ̆n. Lu pô djă hră hiăp, lu pô thâo, lu pô ƀuh. Tơm ta lĕ anŭn. Samơ̆ jrŏk jơlan djik. Đa anŭn, hơbâo hơbăn, yua hrơi pơthai anai lĕ mă. Lĕ pơ Mi ta thâo ta ƀuh. Ƀu thâo mŭk, ƀu ƀuh jing ta lĕ ataih hĭ. Ƀơi anai anŭn tơm, yua jơ̆ng lĕ, juăt lĕ anŭn yơh. Hơbâo hơbăn ta yơh plĕ hră. Anŭn nhân quyền, anŭn tôn giáo soh. Tôn giáo soh. Tơm anai dŏ mă sang kâo kơ, kâo lĕ mă tơkŏ hlâo wĕ klă bĕ. Tơm anai dŏ sang mơju, dŏ sang mơju, mơju ngă tŏp arăng čang mă ñu, ƀuh. Tơ ƀuh tơm. Anai pơm tian. Anai jơ̆ng arăng lĕ adai pơnah hlâo, jơ̆ng pơtah hĭ brăm. Ta pô sang pô khĭn ta thâo tui lĕ. Ta tui lĕ ta krep ta hă. Tơdah ƀu mĭn kơ krong ngă bruă lôč sôm kơ, đôč đač kơ, ƀuh ƀâo thâo ƀuh hŏ. Ta thâo đĭ kơ yar. Ƀôn sang anŭn pơmang hĭ tơm ƀâo. Anŭn kơ ƀuh. Lŏ čang mơ̆ng pi. Em kơ jơ̆ng pơai. Anŭn kâo čang pơai lu mơ̆, mơ̆ng pơai tơm. Anŭn yơh tơ ƀuh leh ti pang, plơi pla, kơ tơlơi hơdip ta ră anai tui tơ mơju, ñu ruă wĭ đah klă tơ ih mơ̆. Kơ tơlơi mơneč, kơ tơlơi hơdră cộng sản, tơlơi mơneč kơ ta pô, ta kơ mơ̆ hơdră ih. Ră anai lĕ yang sat ta ƀuh ñu mŭt djăp mơ̆n. Pô hlơi đaŏ đing anai, pô hlơi kơnang đaŏ tơlơi tơdu wăt anai. Ñu sat ñu mŭt yơh. Tơlơi đaŏ ih ƀuh tơlơi đaŏ anai, đaŏ ƀuh sang Đêga ta anai, pơ anai djăp tring, djăp tring kơ kông pai ih hŏ. Sa yơh kông ih ƀuh wơ̆t tring gah Phú Thiện. Kơ mơi plơi ƀai mơsĕ mơ̆n, djăp kual mơ̆ng anŭn. Đa đaŏ kơ mì tôm đa. Đa đaŏ kơ sum ao jah răm pha anai lah rĭm hrơi čuh đa dua, hơblan dua wăt, anŭn ba ƀơi sang jơnum anŭn. Đa đaŏ kơ anŭn mơ̆ sum ao čôt lĕ. Đa đaŏ lĕ kiăng ngă pơmang ia. Anŭn tơlơi anai yơh, kơ tơlơi ta ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ, ñu đaŏ Ơi Adai sĭt, ƀu ñu đaŏ Ơi Adai sĭt ôh. Ñu đaŏ kơ trông kơnang. Ayŏng adơi plơi pla tơdruă ƀơi Mi mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái anai. Đuaĭ mơ̆ng dih anai čăm piêng hiư̆m pă, truh hĭ pơ Thái anai pơmĭn pơkơtưn ngă mục sư. Truh pơ Mi anai kơ pơkơtưn kơ prăk đôla. Ngă prăk đôla kơ kiăng ñu kiăng hmâo prăk lu lu ñu či glĕ ngui Việt Nam tơ. Hmâo prăk ñu či ngă sang pơ anih lăm čar dih anai ngă lăm dih anai yơh. Ƀôn sang. Pơhư̆ ƀôn sang pơđĭ kơ ñu pĕt pơnĕ pơnŏ anŭn yơh. Ñu ƀu thâo ôh ñu đuaĭ mơ̆ng plung đuaĭ prăk mah ñu pô. Đuaĭ sĭ rơmô kơƀao ñu pô hă blơi wai tơpă, ñu thâo ñu đuaĭ yua kơ bruă ƀôn sang. Samơ̆ truh pơ dih ƀu thâo lăng ană ƀôn sang tah, ñu lĕ đuaĭ yua kơ ñu, Ơi Adai khăp ñu ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, mĕt wa ƀôn sang. Ơi Adai pia anai ñu pơ dih lĕ kiăng mă bruă. Tơ kơ ƀơi dŏ pơ Thái anai, lu arăng pia, samơ̆ Ơi Adai lu mơnuih ñu mă bruă ôh. Kơ̆t ñu kơtưn nao prăk dih. Tăp năng ñu lĕ kơ prăk sang, tăp năng lu ta anai yơh. Đa prăk kơ čơwit ta. Đa prăk lĕ ƀu hmâo prăk lĕ čơwit hĭ yơh. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi lih lăng ană mơnuih ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆ đah tơlơi tơm čun ta hăng đah brơi ta thâo răng, lĕ pih păng bruă, kơ̆t ta mă bruă, brơi thâo krăn, lŏn čar pô. Ta anăm huĭ ôh kơ bruă lŏn ala, ta huĭ bĕ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih anai tui ta ƀuh tui, ană ƀôn sang ta mơsĕ pô hưt anai jing. Yang sat ñu mŭt. Tơ Ơi Adai tŭn kơ tih hiư̆m pă. Ñu nao huĭ Ơi Adai, ih brơi črâo đuaĭ ih mŭt yang sat, ñu mŭt pă, pơpôl bui anai yơh. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ pă kâo čơkă ih. Hiư̆m pă, Yêsu lĕ, rai wai kiăng kâo hmâo, Yêsu lĕ, ih lĕ wai sang anŏ ƀôn sang ih yơh, ngă kơ̆ng jơlan tŭm kâo hmâo pơdah kơ ih. Anŭn tơlơi mơ̆ ruă ruai anŭn brơi pih păng ayŏng adơi plơi pla thâo. Anŏ bruă anai mơsĕ mơ̆n. Arăng pia anai ta truh pơ Mi laih. Arăng pơdah pơ laih jơlan rơbiă. Arăng pơƀuh laih tơlơi phiăn. Yua mơ̆ kiăng ta, kiăng ta dŏ ih pơ Mi yơh, ƀu kiăng lĕ anŭn čar Việt Nam dơ̆ng tah. Kơ čang lĕ, kơ čang trĕ lĕ kơ. Yua anŭn yơh tơlơi pih păng bruă. Bruă arăng kiăng kra yua kơ ta pô. Ƀu djơ̆ yua kơ arăng ôh. Pih păng yua kơ ta pô. Ta thâo khăp, ta thâo krăn, ta ƀôn sang, ta khŏm djru. Prăk mah ta hmâo, ta gum gôp tơlơi pơhiăp. Anai tăp năng tơlơi pơhiăp ñi kơ ayŏng adơi plơi pla dơ̆ng dơ̆ng. Sa koh, sa djai, sa pram mi dơ̆ng. Tui mă ană kơ anai hiăp hiư̆m pă. Ñu hlơi pia kơ anai pơ Thái. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ñu mơ̆ng đưm đă hlŏng mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2002, thŭn 2003, thŭn 4 anŭn. Tơl ñu truh Mi hlơi pia ñu. Hlơi pia ñu. Hlơi anŭn pia črâo kơ ñu kiăng nao pơ Mi anai yơh. Ñu đuaĭ kiăng anăm djai. Yua arăng huĭ kơ ană cộng sản djai anai yơh. Ta anai mơsĕ mơ̆n anai yơh. Kơ ñu lĕ anŭn anai ñu kơ pŏk lĕ lŏ. Ñu kơ pŏk lĕ lŏ. Arăng duah mơ̆ng 10.000 mơ̆ng tơl lĕ nghìn čan arăng duah mơ̆ng. Lĕ ƀu phun dua lĕ lŏ. Ñu lĕ ñu ƀu mơ̆ng đưm lŏ ñu truh anai ñu. Djăp anai ñu lĕ anŭn. Anŭn yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ih ƀuh laih tơlơi mơnuih ta lĕ, tơlơi mơ̆n. Tui kơ mơi ƀuh lĕ ñu ƀuh tơlơi rơngai. Yua kơ ñu ƀuh tơlơi rơngai. Ñu lĕ mă bruă mơgao. Mơgao. Dua tơ̆ng ngă cộng sản. Ngă cộng sản. Ñu ngă cộng sản.